إلى هدرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله على آله وأصحابه أجمعين. وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا في علومه في دارين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ الإمام العالم العلامة الأوحد أبو عباس شهاب الدين والدين أحمد ابن أحمد شهاب الدين ابن حبجة الرملي الأنصاري الشافعي سقallahu sarahu saibur rahmah waridwan wa askanahu fasihal janan annahu ala ma yasha kadirun wa bi'ibadihi latifun khabirun. Telah berkata Syekh Al-Imam yang alim, yang sangat alim, yaitu Abu Abbas Syihabuddin Ahmad bin Ahmad Syihabuddin bin Hamzah Ar-Ramli. Nah, orang ini namanya Imam Ramli. Nah, Imam Ramli ini yang kita bahas adalah Syarah Sitin, kitab Syarah Sitin. Ini bermasalah tentang fikih. Al-Ansari, jadi beliau ini orang Al-Ansar. As-Syafi'i, yang bermazhab Syafi'i. Karena di Indonesia, di wadah kita di Kalimantan ini bermazhab Syafi'i. Jadi mazhab Syafi'i ini kemudian di bawahnya lagi yaitu Imam Ramli. Jadi Imam Ramli ini sesuai lawan fikih kita di Indonesia. Karena yang sejaman dengan Imam Ramli adalah Imam Ibnu Hajar. Jadi Ibnu Hajar Al-Haytami ini, beliau ini itu kebanyakan dipakai di daerah-daerah orang-orang Arab sana. Tetapi kalau Imam Ramli ini banyak dipakai fikihnya oleh orang-orang Indonesia, orang-orang Asia. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mencucurkan rahmat dan keriduan dan menjadikan luas surga beliau atas yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Latifun Khabir, yaitu yang sangat lembut dan maha bijaksana. Nah, ini sahabatan kitab selalu kita membaca mukadimah dulu kan, supaya barakah yang kita pelajari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ala asrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Fahada ta'liqun ala al-muqaddimah al-ma'rufi bisittin mas'alatin li Syekh Al-Imam Al-Alim Abil Abbas Ahmad Zahid. Nah, taghammadallahu birahmatihi yahillu alfajuha wa yatatimu maqaduha wa as'alallahu min fadlihi al-jazila ayanfa'a bihi wa huwa hasbi wa ni'mal wakil. Qala musanifu rahimahullahu ta'ala Bismillahirrahmanirrahim.
budi'a bil basmalah iktidaan bil kitabil ajiz wa amalan yaquluhu sallallahu alaihi wasallam kullu amrin dibalin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta. Rawahu Abu Dawud wa ma'na jubalin au halin wa sa'anin yahtahimu bihi wa ma'na aqta nakisun barakah. Jadi kitab ini diawali membaca bismillah dulu kata beliau, karena sesuai dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa memulai satu perkara kalau kada diawali daripada bismillahirrahmanirrahim, maka tidak ada keberkahannya ataupun kurang keberkahannya. Maka setiap kitab itu pasti diawali dengan bismillahirrahmanirrahim. Haja bayanun ma la yubada minhu, ay ma la yastaghni an ma'rifatihi minal furudi jam'ul fardi wa huwa wal wajibu mutaradifani illa fil hajji bainal farda fihi bima'na rukun wa amal wajibu bahwa ma'adal farda wa sunnah walamma kana al furudu qad ta'allaqa fi kutubil fiqh ala arkani duna syurut asyara musanifu ila dafil iradati jalika biqaulihi al wajibatu ala mazhab Imam Syafi'i rahmatullah alaih. Nah, artinya kurang lebih kata beliau di sini adalah membahas masalah keparduan dulu kan. Jadi keparduan ini ada yang mengatakan adalah wajib, ada yang mengatakan rukun. Nah, ini baru mukadimah kan. Mazhab Imam Syafi'i rahmatullah alaih. Nah, jadi adapun seseorang itu wajib la budda, artinya wajib mil furudi ar-ruknu wa ammal wajibu bahwa ma'adal farda was sunnah. Jadi fardu, wajib ataupun rukun itu sama saja artinya. Nah, kecuali sunnah. Sunnah itu lain toh. Jadi fardun, rukun ataupun wajibat itu sama saja artinya. Nah, asyara al-musannifu ila dafil iradati jalika biqaulatihi al-wajibatu ala mazhab Imam Syafi'i rahimahullah alaih. Adapun menurut kewajiban menurut Imam Syafi'i adalah wajib saja, kadada yang disebut fardu, wajib beliau yang mengatakan. Imamul Azam al-Mustahid Abu Abdullah Muhammad Idris, nama daripada Imam Syafi'i adalah Muhammad bin Idris, wa italaqa ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi Abdul Manaf. Nah, jadi Imam Syafi'i ini keturunan Hidin itu dari Quraisy juga, dan tatamulan Rasulullah tuh pada kaki yang tertinggi, namanya adalah Abdul Manaf. Nah, jadi Imam Syafi'i ini lain keturunan Rasulullah, tetapi kaki Hidin tuh kaki-kakinya tuh nah apa yang ketiga kadoh. Nah, bertemu lawan kakinya Imam Syafi'i. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat. Ujahidin, ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mencari ilmu itu fardu atas setiap orang Islam, bibinian ataupun lalakian. Nah, ini yang diwajibkan nih apa saja yang perlu dicari kan ilmunya. Jadi talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat.
arada bil ilmi al ma'rufi bil alfi wal lami alal amal. Adapun yang dimaksud dengan fardu bagi orang Islam yaitu ilmu yang hendak beramal. Nah, seperti sholat kan. Hendak sholat harus tahu dulu anunya, ilmunya. Haji harus tahu hajinya. Jadi keparduan, kewajiban untuk beramal itu adalah mencari ilmu berdahulu. Nah, kecuali orang tersebut belum waktunya haji, maka kada pardo hukumnya belajar ilmu haji. Jadi ketika orang haji, hendak haji, hanya belajar haji, itu pardo ngarannya. Misalnya orang hendak berdagang, itu pardo juga mencari ilmu berdagang, halal, haram, akad dan sebagainya tuh. Tapi kalau orang tuh kada berdagang, kada pardo hukumnya. Nah, begitu juga orang tuh pardo ketika hendak sembahyang. Kalau masih belum pardo kayak kekanakan, kada wajibnya sembahyang. Kalau kita nih sudah kelewatan pardo kan, maka kita nih harus tahu ilmunya tentang sembahyang, karena kita setiap hari hendak sembahyang. Jadi harus tahu ilmunya. Nah, begitu juga ilmu tentang ilmu ketuhanan, itu fardu juga. Dan ini kadakawa berpisah lawan keyakinan kita. Kalau bisa kita tuh 24 jam dalam keadaan i'tiqad kepada Allah Ta'ala, kecuali guring ataupun kita lalai ataupun kada ingat. Jadi ilmu yang berhubungan dengan keparduan seperti bertauhid, ini adalah setiap masa kita harus tahu tuh. Nah, wa masrul wujubi ala muslimin la ghaira wa fi iradil muslim kalam Ibn Abbas ba'd al hadis isyaratan ila dhalika wa qala Fudail bin Iyad fi ma'nahu qul amalin kana alayka fardan fala fatalabu ilmihi alayka fardun wa ma lam yakun amalu bihi alayka fardan falaysa talabu ilmihi alayka biwajibin. Ujah Fudail bin Iyad nilah hidin berkata, Fudail bin Iyad ini asal usulnya adalah seorang pencuri, orang ahli maksiat, merampok ketujuh kan. Habis itu hidin ini dapat hidayah. Ujah hidin, setiap amal tuh ada pada sampian keparduan. Apa saja amalannya itu pardo, maka mencari ilmunya juga pardo. Nah, apa saja nah hendak diamalkan, kadakawa asal-asal dapat di HP, asal-asal dapat di YouTube langsung kita amalkan, harus tahu dulu ilmunya. Nah, maka di sini dituntut kita berguru. Amun kada berguru, man laisa lahu sayhu asyaitan. Barang siapa yang kada bisa guru, sagan beramal ataupun masalah ilmu keyakinan, ilmu dalam, kada bisa guru, maka gurunya adalah setan. Apa saja amal itu, hendak beramal, hendak bagawi amaliyah, maka harus tahu ilmunya dulu. Ilmunya nih harus tahu apakah itu sunnahkah, apakah itu wajibkah, apakah itu mubahkah, apakah itu jaiskah dan sebagainya. Nah, itu ilmunya dah. Jadi wa ma lam yakun amal bi alaika, apabila kada beramal nah. Kada sagan beramal, kada sagan menggawi amaliyah, maka kada wajib kita mencari ilmunya. Nah, kayak perjelasan di atas tadi. Wa qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma kafaka min ilmid din. Nah, maka ujahidin Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma kafa min ilmid din,
maka ujahidin cukupilah engkau itu nah daripada ilmu syariat, ilmu agama tuh dicukup. Apa yang disebut ilmu syariat? Anta'rifa ma la yasa'aka jahluhu, sehingga kamu tahu perkara yang menghilangkan atas kebodohan kamu. Nah, jadi maksud tujuannya kita mencari ilmu fikih kah, apa saja kah, supaya menghilangkan kebodohan kita, supaya kita tuh ibaratnya kada bahasa kita nih kada bebarang beramal. Jadi perlunya kita nih menuntut ilmu supaya kita tuh terarah. Makanya di sini berhajat kepada ilmu. Kemudian setelah dapat ilmu, ilmunya dari siapa? Yaitu dihajatkan dengan adanya guru. Amun ilmu hajat banyak, tetapi sumbernya dari siapa kan? Makanya di sini diperlukan namanya ijazah. Ujah orang bahar itu ada izin dari paguruan untuk mengamalkan daripada ilmu yang didapat. Apakah cocok lawan awaknya, apakah kada. Kalau gara-gara memakai ilmu ini awak kada cocok, akhirnya meriang, akhirnya kepanasan, akhirnya bisa orangnya stres gara-gara amaliyah aja. Ya panas amaliyah dubian. Orang bamal samalaman kada beguguringan. Panas kada beguringan bisa begigilaan dak. Amun kada penelitian daripada gurunya maizinakan kada memeriksa, pantas kada si orang murid ni nah untuk dikasih amaliyah. Amun kada ya panas, amun kapanasan bisa orang ni ibaratnya kurang akal, apalagi bertambah kan kada beguringan, kada makanan. Ya ada tuh ngaranya kalau di Jawa tuh tarekat apa namanya petegeni ngaranya. Puasa kada makan minum aja bang, puasa kada bepandir berapa bulan kada bepandir, kada begaul, puasa mutih, puasa kada makan nasi. Itu macam-macamnya amaliyah, dan tujuannya adalah untuk marifat macam-macamnya kan. Ini tergantung tujuannya. Ada orang Jawa tuh untuk ke kanuragan, ada juga kadikjayaan, ada juga dah. Nah ini kalau orang kada pas, nah masuknya kita adalah bisa jin kasurupan kan. Mungkin kita fikih ini ya dulu. Besok kita sambung ulang insyaallah. Kita melanjutkan kitab Wali Sultan Aulia insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.